ney'phathimandla zalelizwe bakwethu kuningi okukhulunywa ngabantu kulezi y'nkundla zokuxhumana babodwa bathi ntombi yami bakithi ntombi yami bangazelapho ukuthi bangathi ntombi yami leyo ubuhlungu-ke lo inhliziyo yakho ngike ukuba ngiwucacise lo usiyo intombi yami lena wena wesho Salam sabar. Kodwa ngicela ukuba ngisho ngiyinkosi yeqiniso engakho kuthiwa ngumlomo ongathethi imali. Bayeka. Intombazane umntana bami ngiyayazi asiyintombi yami kodwa ngiyayazi wena wesho ngaze ngisho usizi lwayo bayeka ayisizoyiphose enkosini yayo ngoba isenkingeni yangempela ngikhonela lokho-ke mina Zulu Omnyama ukuthi ngimsize manisey'nkingeni bayeka ngizoyisiza-ke ngoba ngiyakholwa ngiyinkosi yesizwe ingumuntu wami ngokuthi ingaphansi iwumZulu ngiyakwancoma liphi iqala ngiyakwancoma